Twite na mbere na nteto ingi, nandi gikundi kiria gietire Nairobi gutirimana na minista wa urimi niuntu bwa mathina ja miraa nikiorotete abunge ba Meru ni kurema gukira na kwagira kwa biashara iji ya miraa. Kiama baba bariuga kinya nyuma ya maguri ja meru ja miraa gwikirwa ngathitine ya thirikari, untu bubu butakinyanira ni abunge baba kwithirwa bakiremwa kubuinyiria na mathina jao no kaja kunenea uria gukia. Nandi niboritie rais we wengwa kuthikira kiriro kiao, ondi erigiri kuriunga Meru kiumia kijite. Marion Karugi na nteto iji kinya. Kuri mweri jwa ili mwaka juu, atongeria ba arimi na biashara ba miraa ni bambiririe mwito jwa kuthetera miraa nyuma ya thoko kuthuka, ara kinya wendia na uri bwa miraa bwaromere kwa kaita, na baraikinya mucii munene jwa Nairobi ucoera ntaira kimera ki. Waziri wa urimi Mutahi Kagwe na ngazitire mauria mayaru ya miraa, no indi mauria yatathiatirwa kinya ntuku imwe, na noka thina ya miraa yetire na mbere kwimba. Bonthe bembe, twibaririkanacia ndwera twanjiririe kuuma February tariki 6 mwanka tariki 13 tureta kwa CS Kagwe, na by tariki 15 mauria ya miraa yathomwa ni thirikari, na mwanka thaai baria bauraga miraa bata comply na mauria na thirikari, na thirikari ni etenda kumenya nontu mauria jatiendelea kuura miraa. O ringi, atongeria baa batongeretwe ni Rasta Karuiru ni baiturite kuthetera thina iji itithira cia miraa, bakiuga abunge ba Meru nika babaikire wirane bwa kubarombera kanya kiri Rais Ruto batirimana nawe kenda baariria thina iji cia miraa, indi mwanka ruari untu buu ni bwaere ngono. Kuuma au twi Nairobi twetere ripoti ya Kagwe second round, itwabangirwe mucemanio jwa obisi ya president ni MPs betu na former governor uria uretire na senator. Twari viongozi bara ba Meru, viongozi 14 bara anene, MPs 10 na women rep na senator na former governor na CS Muriithi. Turatwika rindi kinya twari ocoka kwa ringi tweta kwa president, na appointment iu ni icui mwanka thaai ni viongozi biu ndatarira 14 ikaura. Kutoka tarehe 13 tulipotoka Kilimo House, tuliahidiwa na wabunge wetu na senator na women rep na former governor ya kwamba na waziri watatutafutia appointment na president ili tuweze kumweleza shida zetu. Kutoka wakati huo, wamekutana na rais kama mara mbili, mara tatu, lakini tukiuliza tunaambiwa appointment haijapatikana. Saa hii simu zetu hawachukui. Tunataka kuuliza, kwani kuna jambo wanajua kuhusu miraa hawataki sisi na wakulima tujue? Ni ekia kwithira na ria mbunge betu ka bakira kwira president mantu jau. Turaberite batwi ibatubwithiria appointment, twire president twi twingwa, batamwira na appointment itironeka. Kwou biria batwiraga kwi muntu bakiraa miraene riria mbere batikauge report iria tuugaa, utiwe bakiraga kwonia kinya bo kabethera be part and parcel ya kuria mbeca ii cia miraa, nontu kethira batirijaa bethira baturire na barera arimi uuma bwoo. Na tulipoungana na wabunge vile walituahidi na viongozi wetu wote, walikuwa wametuahidi ya kwamba mwisho wa shida za miraa umefika, lakini tunaona tunachezewa na imebidi, hatuwezi tukaendelea kunyamaza tukiumia. Lazima tujitokeze tuwaambie ukweli, mtusaidie hata nyinyi kuteta. Batwi antu ba Embe, itwolerie sana ambunge betu nontu maintu ja tukwaria miraa, ambunge bai bokara yeka, yeka bacoka na rutere baukumwa. Na nkwaria uma ni baukumwa nontu kethira baukumwa baketha bariti mantu a miraa. Atheteri baa ba kimera kia miraa ni bakuromba akari uciumiria na namba inene na bongwa umwira aririe thina ya miraa kethira abunge ni baremi. Ita ri president ita antu ibaituririe na namba inene kenda bwirwa thina ya miraa enu ni president. Nontu twiyite kwongererwa handi kia handi ingi na miraa noka ina thina. Na ndio maana tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, sababu anakuja Meru, akuje akiwa anakumbuka hili. 2022 September alituahidi ya kwamba akiweka Biblia chini, watu wa miraa watasaidika, atamalizana na cartels. Lakini maajabu, alipoingia cartels wamekuwa wengi kuliko wa hapo mbeleni. Tunataka kumuuliza, hii Biblia itawekwa chini lini ili watu wa miraa waweze kusaidika? Kwa sababu hivi karibuni, kama hakuna appointment itapatikana, Mheshimiwa Rais anapokuja Meru, tutajipanga kama wakulima, tuandamane hata kama ni mpaka kule Harambee House. Tukae hata kwa gate ya president, hata kama ni siku 3 ama wiki 1, mpaka ile siku atatusikiza. Menya batwi tumiite, Na batwi buku tukwenda utwira ni twira mantu, twira mantu a miraa. Ningi kinya ukare utwira, batwi turi 100% rindi, batwi tukaya kinya Harambee House, watwona kuo. Aci batwi tuti nyuma kinya batwi tweta na mauru. Kinya batwi tuona mbeca cia wita. Turiuma mauru aa, kinya batwi ntuku mugwanja tukinye Harambee House. Nakuomba vile ambavyo wakulima wa majani chai, wakulima wa maziwa, wakulima wa miwa pale Mumias wanaomba appointment, na tunaona ukikaa chini na wao na unaenda kwao unawasaidia. Ukifika pale Mumias tunasikia umepeana pesa za kusaidia wakulima wa miwa, na unakaa chini na viongozi wao na unaweza kuwasikiza. Tunakuomba hata ukikuja hapa Meru, usikuje ukose kukaa chini ama ukose kuleta suluhisho la miraa. Nkiripotera Weru Weekend kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.